Wang ko mabaling ko maapo kat hanti itolerate digito yung mapaspasamak pa dito yung aramid apo kat nga aramid iti nasimbang di ba nagpampanunot na dito apo ba Oo. kasi hal nga namin sana namin do ang i-report dito na po. Oo. Naimbag nga oras mo Apo Kapitan, adan sa daytoy maysa nga problema ti barangay Apo nga daytoy ket maipagarup masansansa iti maipagarup pay nga panakamalmaltrato iti maysa nga senior citizen Apo Kapitan. So anat kinagpaiswanan na daytoy sir? Sakbay man ti amin Sir Joey Mm. good morning kaya't kay man nga kablaawan iti nimbag nga bigat ti amin apo lalo Yes kat po. iti nakatado nga viewers mo kada listeners mo. Oo. Kinagpeso na apo agpaiso nga adda aminet dedi nga time awan kami apong nakikitutak langan nun idi ibagada ken ipakita dahil video na. Ket ti ko apo ti sakit din tinawag digiti konsyal kung kay malakitaan basit kunak deti kami ti itipis in order kinita nansa ket in report dayan ti yata DSWD Uwen apo. Apo. Kinagpeso na apo the record na dito yun. Deti kasuratan man idin nga kinapkabil naman nun ikit na dito agantida. Oo. Gapot iso na iti mga aywan napalaos hamot launa iti pampamayan na no kasta agpupong tutapo. Deti kasuratan apo nga idi bulan iti Mayo andaman deta nga napasamaken. Uwen kaslam kinoverak sa man idin Apo Kapitan. Sir, hindi may kaman idi Oo, detan oo. at may pedigiti apo nga kamong iti pulisya kundi taga DSWD idi ket nagkari nga haanan nga uliton pay. Uwen Apo. Ket deti pamanot ng apo nga kasuratan nagperma pa idi nga di nan uliton pay. Ket datsanggasat apo nakaladladingit nga nasakit iti rik nga makita jay video apo nga dinangran naman nun ket kinugtaran na kadakwan sa deti naman kinugtaran na kung di apo tagpesong ket napansamot ti wala po ti taga DSWD kingwanan Uwen Apo. pinasarita dan sa isunan yung iti opisina mi apo awan pay di dapat pay may Dating bakit nga maipagarup nga maltrato Apo Kapitan, awan ngamin iti as-asideg nga kabagyanan anak wenno apo ko na Apo. deti mamalmaltrato apo ket bakit kabalasang. Okay. Oo. Andamot diti kakanda ang kasla deti mangkukatata mga aywan tatapo di nan samot ipalubos nga digiti kakasinsin na iti mga aywan. Isut problema diti Agkapin ano dagiti nga rod Apo deti mang aywan ket deti deti bakit kabsat na iti ina deti mga aywan. Wang ko mabaling ko maapo ket hanti itolerate digiti nga mapaspasamak pa dito yung aramid apo kat nga aramid iti nasimbang di ba nagpampanunot na dito apo ba kasi hal nga namin sana namin do ang i-report dito na apo. Oo. So Apo Kapitan naman nun. digiti mismo nga kaanakan na kayat da nga alaen ngem deti mga aywan haan nang ipalubos. Haan nang ipalubos apo. Ano nga tatraso no apay nga tanga di na ipalubos Apo. Jakam mo apo isudat makasungbat detan isuda nga pamilya ti makasungbat detan Sir Joey. Kas ama iti barangay 14 Apo Kapitan kasano iti obraon ti tatapno di kas taket masecuran datoy bakit tapno di kas taket maiya dayo ti anyaman nga pasamaken na ta nakaro deti nakita tayo nga video Apo. Na po talaga ti ulitek ba nun nga ti kunak nga dito yung aramid haan nga aramid iti nasimbang ti panagpampanunot na dito yung apo. Ti aramid mi dito apo i-monitor mi. Damot di ko iti bawsita yung nga nagtutulag kami nga i-monitor da. Uri inal daw nga mapandakitaan na po. No kas nga mapanyo i-monitor okay met tikas lang attitude na correct bakit kan panakisarsarita na kada kayo nga barangay official Apo. No ko Sir Joey no adda pa makisarita okay mat. Oo. No makalikod sa digid diya makisarsarita na ket di sama nun nga ano ko no dadi do kagura na kadeti antina di saman nga aramiden na di iso na amin ti mangpakan mang bado or mangaywan iti daytoy bakit Apo? Wala po. Okay so Apo Kapitan any message or apela tayo iti kadaytoy kabaranggayan tayo nga haan nga mailibak nga daytoy Apo ket nakita iti biyang iti social media nga mismo nga dangdangran na Apo Kapitan. Tila ako nakikuha na po
hanang ulitan nun. Patiga po na dito yung aramid ket ulitak pa nun han nga aramid iti nasimbang ti panagpampanunot na dito yapo. So nga manang no man agdengdengeg ka pangaasim ka di mo ulitan nun tahan nga nasaya at dito yung aramid mo. No man pe makaliklik ka iti linteg iti tao hamo maliklikan iti linteg nga po Dios. Ta dito yung aramidem ket tadagsa na basol. So nga itatama ng agbabawi kan kadito yung aramidem manang pangaasim ta di mo ulitan pa.